Le Christ est ressuscité, Alléluia. Bonswar e bonn fet de Pak a zot tou. Mo bien kontan nou retrouv nou ansam pou selebre lafet de Pak apre enn long seminman kot, atraver bann emision televizion e laradio, atraver bann sesion de karem, nou gagn lokazion pou nou mie konpran nou mision de kretien. E nou finn konpran ki manier dan nou lavi, be, Zezi demann nou leve, marse, kouma osi dan nou lavi, nou osi donn lezot lame pou kapav permet zot leve, marse o nom de Zezi. Zordi, pou lafet de Pak, nou pou pran plis letan pou nou mie konpran ki savedir lafet de Pak, atraver bann temwagnaz ki nou pou tande e sirtou osi atraver bann lexplikasion ki Monsegner pou donn nou. Monsegner, bonswar. Bonsoir et bonne fête de Pâques à tous. Mersi. Donk, nou finn dir dan bann lemision avan ki manier, dan le text ki nou ti etidie boukou, se Pierre ek Jean ki dir o paralize, « Lève-toi et marche ». E ou finn dir ki manier sa mo, sa verb « lève-toi », dan lalang ki Lik ti ekrir so Les Actes des Apôtres, le mem mo finn servi pou « lève-toi » e la rezireksion. Savedir, Monsegner, ki ena enn lien direk ant sa levennman la e la rezireksion de Zezi. Oui, et la traduction exacte, c'est « réveille-toi ». Réveille-toi et marche. Et effectivement, dans la résurrection aussi de Jésus, il est question que Jésus est réveillé d'entre les morts. Et donc, sa montre nou que la résurrection de Jésus, li à l'œuvre dans le monde d'aujourd'hui. Li enn réalité en mouvement. Bien sûr, l'Évangile et les Actes des Apôtres causent aussi de la résurrection après la mort biologique. Mais les Actes des Apôtres, comme l'Évangile, dir nou que la réalité de la résurrection de Jésus, c'est ce travail de résurrection li à l'œuvre dans l'histoire humaine. Et c'est pour ça ki nou etidie sa gerizon ke Pierre inn fer au nom de Jésus. Et aujourd'hui encore, et mo krwar se sa la grande grâce du carême, hein, kan nou pran letan arete, kan nou pran letan rasanble dan les familles d'accueil, kan nou finn pran letan dan nou bann selebrasion, dan nou lavi personel, dan sak fami, kan nou pran letan regard nou lavi, nou temwin de beaucoup de signes de résurrection. Comment aujourd'hui Dieu, par Jésus, pe revey nou e fer nou marse. Autant de signes de la résurrection de Jésus. Alor zisteman, anou pran letan, si ou le, pou nou get enn ti kou ki manier konkretman, apre se tan de karem, kan bann dimoun inn pran letan pou zot viv bann sesion de karem, dan zot lavi, ena kiksoz finn sanze, ena kiksoz finn reveye, e nou kapav dir bann temwagnaz de rezireksion. Anou get sa trwa temwagnaz la. Mwa, mo finn viv atraver sesion Linion ek Lechou, kot vremem mo finn pas par enn aksidan, kot tem sa lane la, li dir nou, leve, marse. Kot vremem pou mwa, Bondie finn dir mwa, leve, marse, kot li finn tous mwa pou mo leve pou marse, kot mo ti dan lalkol, kot li pe dir mwa, arete avek sa lalkol la, kot mo finn pas atraver enn aksidan pandan se tan de karem. Mo finn amenn mo temwagnaz dan bann sesion, kot vremem mo finn fer aksidan, mo finn leve, mo finn marse. E la kot li'nn dir mwa, kot mwa mo santi Bondie pe dir mwa, arete ek lalkol. E atraver sesion, mo finn gagn bann lankourazman bann ser, bann frer, e sirtou ser Joël, ki'nn bien ankouraz mwa pou arete ek labwason. Par desi de sela, kot vremem mo finn resi poze ziska ler, e mo pe ankor bizin bann ed pou mo kapav sorti ankor plis, pou mo kapav gagn enn lot meyer lavi, e mo ena enn lazwa dan mwa, kot seki mo'nn viv pandan sa bann sesion de karem la. Kot vremem Bondie, li pe dir mwa, leve, marse, ale, al amenn to, al fer, al akonplir to mision, al avek lezot, lezin lezot, pou to kapav al vink lezot, pou sorti dan sa lalkol la, seki dan lalkol. E mwa, seki mo tien a remersie par mwa mem, seki mo finn resi zordi get mo zanfan, get mo fwaye. E avek lalkol, lontan mo pa ti kapav. Mo pa ti kapav, mo pa ti konn ki responsabilite atraver zanfan, atraver fwaye. Me zordi, mo resi pran kont seki pe arive, e mo pe resi pran kont avek mo lavi pou momem, kot mo ti ena bann problem avek labwason dan lafami. Kot zordi, mo santi sa bann problem la pe ale. E sa, mo pou ale ziska dernie bout, avek led mo bann frer, mo bann ser, mo pou kontigne persevere pou mo resi arete avek labwason la. Pou ou, kouma dir, enn gran zafer, ou lavi inn boulverse, kouma dir, non? Wi, se enn gran zafer parski momem mo pa ti krwar si mo pou resi poze avek labwason, parski toultan ti ena bann ser ki ti dir mwa, "Arete, arete," kot mo ti swiv bann group de priyer, mo ti swiv lames, me mo pa ti ekoute, mo ti dir, "Enn zour Bondie pou tous mwa." Me pou mwa, seki an verite, mo kapav dir, vremem Bondie li'nn touse, savedir li'nn tous ofon, li'nn tous mwa ofon, vreman ofon, kot vremem mo sir ki mo pou resi sanze atraver sa lavi ki mo ti pe amene. Ou santi Zezi inn vreman ed ou la? Wi, Zezi, mwa mo dir ki Zezi finn resisit mwa atraver mo lavi. Li pe dir mwa, "To'nn vremem, to'nn tonbe, to'nn leve, aster debout, marse." Li finn, kouma dir, tous mwa pou mo kapav leve, mo marse, mo pran enn nouvo depar dan lavi. E mo sir ki mo pou kapav swiv li, kot vremem li, li finn vini, li finn vini pou sov mwa, aster mo bizin swiv li pou mo kapav sove vreman. Madam Julina, ou finn fer sesion karem dan ou lakaz, isi ou finn ouver akeyir bann dimoun. E ki manier sa finn sanz kiksoz dan ou lavi? Dabor, mo'nn akeyir sa avek enn gran lazwa. Kan mo trouv bann dimoun pe vini, mo laport inn ouver, mo'nn bien kontan ki sa sesion inn pas kot mwa, mo'nn akeyir bann dimoun bien. Ena dimoun ki mo pa ti pe atann, kan nou'nn lans linvitasion, tou dimoun inn reponn lapel. Mem zot pa'nn vinn toulezour, mem enn fwa dan sa trwa zour la, zot inn vini. Me sa pou mwa enn gran plezir. Zot inn demande ki sa bon sa kontigne, pa aret la, parski enn fwa dan enn lane ki nou pou gagn li, me zot inn dir mwa, mem enn fwa par mwa, zot ti kontan si nou ti gagn, mem pa enn sesion, enn moman de priyer. E kot sa inn sanz mwa, kan nou'nn koz lor paralize. Kot mo'nn santi vreman momem mo enn paralize. Kan mo zanfan inn malad, mo'nn dekouraze, me Zezi inn anvoy bann dimoun lor mo semin, inn atrap mo lame, inn fer mwa leve, marse. E mo santi ki mo lavi inn sanze atraver sa paralize la. Mo'nn santi ki dan momem ena kiksoz mo bizin sanze pou resi al ver lezot ki'nn tonbe, trap zot lame, fer zot leve, marse. Parski ou ti pe gagn dout kan ou zanfan ti malad. Wi. Mo dir ou ti pe tom dan enn dezesperans. Wi. Mo ti dezespere, mo ti pe panse ki mo zanfan pa pou geri. Me atraver bann dimoun ki'nn vinn donn mwa bann mo lankourazman, mo zanfan inn geri. Zordi mo zanfan pe leve, pe marse, pe al lekol toulezour, pou mwa, li enn gran lazwa. Koumsi mo santi Zezi inn resisite dan mo lavi e inn ed mwa pou mo pa doute, mo fer konfians. Le Christ est ressuscité. Alléluia. Comme il l'avait annoncé. Alléluia. Sesion karem inn ed mwa dan plizier fason, ki mo kote familial osi e kote lekol osi, kot mo'nn realize mo bizin Bondie plis dan mo lavi. Sesion karem osi inn fer mwa dekouver ki mo bizin avans mwa ek Zezi, mo bizin pli rapros mwa ek li. Par sa, mo'nn rant dan group Zenes Lumineuse de Paros Laferm, kot vremem aster, kan mo al legliz, mo santi mwa reprezante. Sesion karem inn sanz boukou kiksoz dan mo lavi, parski sa moman de sesion la, vremem mo'nn res poz mo portab laba, rapros mwa plis ek Zezi, vremem ekoute, ekout laparol, inn ed mwa vreman boukou. To santi to lavi inn sanze depi sa sesion karem la? Wi, boukou, parski kan nou'nn ekout bann parol dan Labib, swa dan Levanzil osi, bann parol la osi, parfwa, li enn bann parabol. Savedir, mo retrouv mwa defwa dan sa bann zistwar la. Par exanp, kan dir le paralize, Jean Pierre. Kan ti lev sa paralize la, mo santi mwa kouma paralize la, parski defwa, kan ena legliz, laferm, kan ena lames, mo plito interese pou res lakaz ki mo al lames. Me savedir, kan mo res lakaz la, mo enn paralize. Me aster, mo santi mwa, mo bizin debout lor mo de lipie, mo resi ale. Ou ti pe dir osi ki manier sa finn fer twa realize bann zanfan ki pli pov dan to lantouraz, wi, to finn sanz manier, to regar e to latitid vizavi zot, non? Wi. Savedir, nou bizin, mwa, pou mwa, mo bizin sanz enn bann manier, mo koumanse osi. Parski mwa, ena defwa, mo ena enn bann manier, mo pou ed tan bann dimoun ki kapav ed mwa. Me okontrer, seki pli dan problem, mo bizin ed zot. Dan mo klas, mo ena enn kamarad, toultan li demann mwa. Me mwa, dan mo manier, enn kou koumsa par semenn, mo pou donn enn bout dipin swa enn kiksoz. Selman, sesion karem, depi sesion karem, mo'nn rant ladan, mo'nn santi ki vremem, kan mo pa donn gro zafer, me toulezour, mo pe esey donn li enn zafer ed mwa dan selon mo mwayin. Mo santi mwa, vremem, mo la, mo pa santi mwa egois, mo santi mwa enn Lespri Sin pe azir ar mwa, mo pe fer enn bon aksion dan mo lavi, kot vremem mo dir kouma kekfwa mo pe fer Zezi kontan la kot li ete. Monsegner, kan ou get sa trwa temwagnaz la, kouma eski sa, kouma dir, finn konsolid, finn fortifie, ou mem personelman, ou lafwa dan larezireksion? Donk, atraver sa trwa temwagnaz, donk trwa temwin, Zezi resisite vinn rezwenn mwa. E mo sir ki Zezi pe vinn rezwenn nou tou ki pe ekout latelevizion seswar. Donk, dan sa premie temwagnaz, Antoinette, hein, cette femme qui, en participant à la session, li les touse par Zezi e li pran vreman enn desizion pou sorti dan sa lesklavaz ki apel labwason. Sa madam ki osi ti pe doute e ki osi finn pran konsians atraver bann rankont de Karem, kouma le Die, li pa enn Die ki, kouma dire, nou bizin soupsone, nou bizin doute, me se enn Die ki soufer letan nou soufer. Enn Die ki anvi relev nou, e mem dan bann pir leprev, Die li pe mars avek nou, li pe akonpagn nou. E anfin, se zenn, li osi, kouma li vinn pli sansib a lamizer otour de li. E osi kouma li dekouver ke enn vi reisi, se pa enn vi replie lor limem, enn vi replie lor noumem, se enn tonbo sa. E okontrer, Zezi ouv nou tonbo. Zezi nou permet d'aller à la rencontre des autres. E sa lien avek lezot, li resisit nou. Donk, otan de temwagnaz, otan de temwin par lekel Zezi vinn rezwenn mwa. Zezi vinn redir mwa, Alain, mo vivan, mo pe akonpagn se pep, mo pe akonpagn se personn. E sa, li enn gran renouvo pou mwa, enn gran nouritir pou mo lafwa. Enn resoursman. Enn gran resoursman. E du res, pandan tou set Semenn Sint, nou viv bann telman tan for. E mo imazinn, entre autres, hein, sa rankont avek lezom, hein. Kouma set katedral ranpli dom, e bann zom ki sante, ki priye, ki konfes zot lafwa an Zezi, konfes zot pese, otan de sign de rezireksion. Si ou le, Monsegner, mo propoz ou, anou get zisteman enn ti extre de sa levennman ki finn ena lindi pase dan katedral, kot bann zom finn vreman montre zot lazwa de krwar an Zezi. Monsegner, pou nou termine, si mo dir ou, ben vwala, an set fet de Pak de 2019, ki mesaz de Pak spesifik ou ti ena pou bann kretien de Rodrig? Mo ti kontan ki nou rapel ke le but de la vie de Jésus, hein, c'est pourquoi Dieu il envoie son Fils unique dans le monde. Le but de la vie de Jésus, c'est faire que l'humanité réussit so lavi, ki nou reisi nou limanite. Dan nou manier viv avek Bondie, dan nou manier viv les uns avec les autres et avec nous-mêmes. Dieu gagn enn gran ambision pou nou, se nou reisi nou limanite, reisi nou sosiete. E sa, se set bonn nouvel ki zordi, e enn reisit ki mem travers lamor biolozik, hein, mem odela de lamor biolozik, se Die ki sisit nou lavi, atraver enn papa, enn mama, enn misie, enn madam, se Die ki sisit nou lavi par Zezi, li apel nou a la rezireksion, li resisit nou lavi pou touzour dan lavi eternel. E se la, se sa la reisit de limanite. E donk, mo ti kontan osi dir ki an set ane de la mision, le but de la mision, kouma mo dir, se pa gagn, kouma dire, plis power, plis linflians, plis aderan. Le but de Legliz, le but de la mision, se porte-parole de Jésus. C'est de témoigner qu'une vie réussie, c'est une vie d'amitié avec Jésus. Kan enn dimoun rankontre Zezi, viv enn lamitie avek Zezi, so lavi epanwi, so lavi resisite. E nou finn temwin de sela. Alor, mo swete ke nou pa aret la, e partikilierman set experyans de fami dakey. Mo ti a swete ki avan la Pantkot, avan petet le 15 out, e a sertin moman de lane, bann fami dakey rezwenn, nou kontigne medit les Actes des Apôtres, e sirtou atraver la meditasion des Actes des Apôtres, nou sirtou akey Zezi e nou permet Zezi kontigne resisit sakenn dantre nou, sakenn nou fami, me osi nou sosiete rodrigez. Parski Die ve ke nou vinn de pli an pli de vivan, ki nou grandi dan nou limanite a lexanp de Zezi, lom parfe. E se poukwa ki, a lokazion sa dernie emision, dakor, mo ti a kontan dabor remersie zot, zot finn akeyir nou dan zot lakaz, zot finn pran letan ekout nou. E sa bann lemision la, du reste, li, mintnan, li lor nou sit web, egliserodrigues.org, zot kapav reekout li. Alor, mo ti a kontan swet zot tou, swet zot fami, enn zwayeuz fet de Pak. Mo swet zot ke avek Zezi, nou progrese e nou viv nou mision diran set ane e dan lezane a venir. Monsegner, mersi boukou. E mwa osi, mo ti a kontan dabor remersie zot osi pou zot fidelite a lekout de lemision. Mersi a la MBC ki donn nou tou bann mwayin teknik pou nou kapav realiz sa bann lemision la. E mersi a tou bann dimoun ki temwagne, temwagn zot lafwa, temwagn ki manier Zezi inn ed zot pou leve marse okour de bann lemision, ki vreman inn ed nou mie konpran nou mision de kretien. Alor, mwa osi, mo ti a kontan reswet zot bonn fet de Pak dan lazwa di Kris resisite. Au revoir.